Akareka ko kanuze munonga kakarengyesereza. Beitu bantu mwe sente. Njagala vibe, njagala vibe. Halo? Hello hello. Ego taata zaara wangye omurungi. Amagara ndiyo ngumire tinyine shonga. Ebintu ebi naakwoherereza waabireeba ya muhara waawe naija. Ah, ebintu byo byatuhika. Kwonka ati kukwata okasindika ebintu bitariho kariga. Tata zaara kumanyoko. Akariga kusha. Iwe kwohereze omwishiki mwubahe mumutware. Reka nyije nka orderingise kuruga aha factory nimanya iwe nononda kaingi bakanjana okanywa munonga. Otusaasire mazima twayebwa otanyaka muhara waawe nakweshengyereza taata zaara. Nakushaba nakufukamira otamunyaka niwe nakunze omu baingi boona. Mazima. Waaba otakunywa akariga nogira n'okumubaasa. Oba wakimanya ota nati nikwo nandikunywa. Bakumpeera akariga seezi. Yebare! Mwana guma onywe akariga. Mazima. Ee nonda abe ekifeera. Otaba ekifeera mwana omwishiki akakurema. Ninkanywa na kimwe nitugombeka nitugombeka. Beitu bantu mwe seezi. Haza nyowe kambe nkurekire. Kare sebo handika nyije Osindike ebi mbyohereze ka nyije nakugambira. nkuhereze akariga. Yebare! Kare taata zaara. Akariga we, ku orihwaho ndyayenika.